Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he faingamālie ko eni, ʻi he fakahoko ʻa e fakafāmili ʻEiki Nōpele Veikune kae ʻumaʻā e fāmili pea mo Mākisi Tonga. Ko e himi ʻe kamata ʻaki e failotu ʻo e ʻaho ni, 529 e himi. 529 ke tau hiva. Ka matangi ʻo peaua tahi e moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Ka matangi ʻo peaua tahi e moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima, te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi fili, tōtō ivi ʻa Sētane, kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au hono ʻaofinima. Feinga hoku ngaahi fili, tōtō ivi ʻa Sētane, kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima, te ne fufū au, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻaofinima. Veesi fakaʻosi. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au hono ʻaofinima. Lolotonga ʻeku fua he kolosi kuo hili, mamahiʻi au he ʻOtua, tauhi ʻene moʻoni ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻi he fakafāmili ʻa e fāmili, hono talitali ʻa Mākisi Tonga ki he loto fale ʻo e fāmili he efiafi ko eni. Siosiua vahe 24, veesi 14 ki he 25, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ni. Pea ko ia mou ʻapasia kia Sihova pea tauhi loto tō mo moʻoni kiate ia. Pea mou huhuʻi ʻa e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ʻe hoʻomou ngaahi kui he tuʻa vaitafe pea ʻi ʻIsipite, ka mou tauhi kia Sihova. Kapau ʻoku hā kovi kiate kimoutolu ke tauhi ʻa Sihova, mou fai hoʻomou fili he ʻaho ni, pe ko hai te mou tauhi ki ai. ʻA e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ʻe hoʻomou ngaahi kui naʻe nofo ʻi he tuʻa vaitafe, pe ko e ngaahi ʻotua ʻa e kakai ʻAmoli, ʻa ia ʻoku mou nofo ʻi honau fonua. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Pea naʻe tali ʻe he kakai ʻo pehē, Mole ke mamao haʻamau liʻaki ʻa Sihova ke tauhi ʻotua kehe. He ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko ia ia naʻa ne ʻohake kitautolu mo ʻetau ngaahi kui mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. Mo ne fai ʻa e ngaahi fuʻu meʻa fakaofo ko ia naʻa tau mamata ki ai, mo tauhi kitautolu ʻi he hala kotoa naʻa tau fononga ai, ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi kakai naʻa tau laka atu ai. Pea naʻe kapusi ʻe Sihova mei hotau ʻao ʻa e ngaahi kakai, ʻio, ʻa haʻa ʻAmoli naʻe nofo ʻi he fonua ni. Ko ia ko kimautolu foki, te mau tauhi ʻa Sihova he ko hotau ʻOtua ia. Pea lea ʻa Siosiua ki he kakai, ʻIkai te mou lava ke tauhi ʻa Sihova he ko e ʻOtua māʻoniʻoni ia, ko e ʻOtua fuaʻa ia. ʻIkai te ne fakamolemole hoʻomou ngaahi angatuʻu pe ko hoʻomou ngaahi angahala. Kapau te mou liʻaki ʻa Sihova ʻo tauhi ʻotua muli, te ne toki liliu ai ʻo fai kovi kiate kimoutolu, mo fakaʻauha kimoutolu, hili ʻene fai lelei kiate kimoutolu. Pea lea ʻa e kakai kia Siosiua, ʻOua foki, ka ko Sihova te mau tauhi ki ai. Pea tali ʻe Siosiua ki he kakai, Ko e kau fakamoʻoni kimoutolu kiate kimoutolu, kuo mou fili maʻamoutolu ʻa Sihova ke mou tauhi ki ai. Pea naʻa nau pehē, Ko e kau fakamoʻoni kimautolu. Pea ko eni ke mou huhuʻi ʻa e ngaahi ʻotua muli, ʻa ia ʻoku ʻi homou lotolotonga, pea ʻofeʻi homou loto kia Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea tali ʻa e kakai kia Siosiua, Ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko ia te mau tauhi ki ai, pea ko hono leʻo te mau fakaongo ki ai. Ko ia naʻe fai ʻe Siosiua ʻi he ʻaho ko ia ha kovinānite maʻa e kakai, ʻo ne fokotuʻu honau tuʻutuʻuni ʻo e konisitūtone ʻi Sikemi. ʻĒmeni. Faingamālie ko eni, kole heni ki he kau hiva, kautaha lau Tohi Tapu, ke nau fai mai muʻa e kiʻi hiva ko eni. Pea ko e tukupā ia hotau fāmili ʻi he efiafi ko eni. Ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Mālō. Ke tau fakataha ʻi he ʻEiki, ko e fāmili ʻe taha. Fakamālō ki he ʻOtua langi, koeʻuhi ko Sīsū. Kuo fili kitautolu, ko e fāmili ke tauhi angatonu. Tatau ai pē ko e hā faingataʻa, ko e fakapapau. Ke tau fakataha ʻi he ʻEiki, ko e fāmili ʻe taha. Fakamālō ki he ʻOtua ʻo langi, koeʻuhi ko Sīsū. Kuo fili kitautolu, ko e fāmili ke tauhi angatonu. te u ʻamanaki, fua hoku kolosi, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Fili pē ko hai te mou tauhi ki ai, pe ko hai te mou ʻai ko homou ʻOtua, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Ke ta fakataha ʻi he ʻEiki, ko e fāmili ʻe taha. Fakamālō ki he ʻOtua ʻo langi, koeʻuhi ko Sīsū. Kuo fili kitautolu, ko e fāmili ke tauhi angatonu. Tatau ai pē ko e hā faingataʻa, ʻoku ou fakapapau ʻi he vela ʻa e laʻā, te u mateakiʻi, ʻio te u ʻamanaki, fua hoku kolosi, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Fili pē ko hai te mou tauhi ki ai, pe ko hai te mou ʻai ko homou ʻOtua, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Te mau tauhi ia, te mau tauhi ia, te mau tauhi ia, fai maʻu pē. Te mau tauhi ia, te mau tauhi ia, te mau tauhi ia, fai maʻu pē. ʻI he vela ʻa e laʻā, te u mateakiʻi, ʻio te u ʻamanaki, fua hoku kolosi, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Fili pē ko hai te mou tauhi ki ai, pe ko hai te mou ʻai ko homou ʻOtua, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e ngaahi loto fale mo e ngaahi fāmili kotoa pē. Ko koe ia ko ʻemau Tamai, ko e Tamai mohu ʻaloʻofa, mohu e kelesi pea mo e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Ko e Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke ʻoʻofaki kimautolu ko hoʻo fānau ʻi he fatafata ʻofa ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻaho pea mo e pō kotoa, ʻoku ke fakaʻānaua ʻi ho loto pea mo ho laumālie ke fāʻofua ʻa e foki atu. Mau fakafetaʻi he ʻaho ko eni, mau kau fakataha pea mo e tohi ʻo Siosiua. Fakamanatu kuo fai ʻe Siosiua ko e ʻulumotuʻa ʻo ʻIsileli. Fai hoʻomou fili he ʻaho ni pe ko hai te mou tauhi ki ai. Ka ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie ʻi he ʻaho ko eni. Neongo ʻa e faingataʻa ʻoku hū ki tonu he loto fale ʻo e fāmili, ka mau kau fakataha pē pea mo e pēteliake. ʻIkai ke mau tali pē ʻa e lelei, ka ʻikai tali pea mo e kovi. Neongo ʻa e faingataʻa kuo hū ki tonu he loto fale ʻo e fāmili, ka ʻoku mau fiefia pē ke kei fakafetaʻi atu pē ki he ʻAfiona. Ko koe pē Sihova naʻa ke foaki, pea ko koe pē kuo ke toe toʻo atu, pea ke mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi pē ki homau laumālie, ko e fononga naʻe fai mai pea mo hotau ʻEiki. Naʻe ʻi ai pē ʻa e taimi naʻa ke tuku mai ke mau feohi ai. Naʻa ne fai ʻosikiavelenga pē ʻa hono ngaahi fatongia ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Fua fatongia naʻe fai he loto fale ʻo e fāmili. ʻAi mahino pē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. ʻA e moʻui ʻa siʻi Mākisi, mo e vēkeveke pē ke fai ʻa e tokoni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fiemaʻu tokoni. ʻIkai ngata ai, naʻe aʻu atu ʻa ʻene tokoni pea mo ʻene fai ʻofa ki he ʻalonga pea mo e ngaahi kakai tukuhāusia kotoa pē, ʻa e kakai ʻoku ke tala mai ke mau ʻofa ki ai. Mālō ʻEiki e foaki koloa lelei maʻa e loto fale ʻo e fāmili. Meʻa heni ʻa Veikune, kae ʻumaʻā e kotoa e fāmili mo e kāinga, ke mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ngalo e ngaahi tuʻunga fale, ʻapi ko Longoʻakau kae ʻumaʻā e ʻapi ko ʻOnetale, Tavahi kae ʻumaʻā Haʻakumā pea mo e tapa kotoa pē ʻo e fāmili. Ko e ʻaho ni, mau ʻi heni pē ke talitali ʻa e foki mai siʻomau foha ko eni ʻi he kelekele ʻo e fāmili he ʻaho ko eni. Pea neongo ko e foki mai ʻo e ʻaho ko eni ko e koto fakamasiva, ʻe tau mai ā ko e ʻalu ʻe toe fai ha foki mai. Ka mau fakafetaʻi ʻoku mau piki pē ki hoʻo ngaahi palōmesi. ʻOku ʻikai te ke liʻaki ʻa e loto fale ʻo e fāmili. ʻIkai ngalo ʻa e tuʻu fakaholo mai ʻo e ngaahi kuonga mo e ngaahi toʻu tangata, ʻa e tauhi naʻe fai ki he ʻAfiona, ʻa e tauhi naʻe fai ki he fale ʻo Tupou, tauhi naʻe fai ki he fale houʻeiki, kei tuʻu fakaholo pē ia ʻi he fāmili Tonga mo e loto fale ʻo e fāmili, ʻa e fua fatongia mo e fakahoko e ngaahi ngāue kotoa pē. Ko e ʻaho ni ʻoku fakamanatu mai Siosiua he ʻaho ni, fāmili Tonga, fakapapauʻi ʻetau fili, tau fili kia Sihova, ko ia pē ʻe tuʻuloa ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Neongo ʻa e tō takutaku ʻa e matangi he loto fale ʻo e fāmili, ka ʻoku kei pule pē ʻa e Taʻehāmai. Ka ʻoku mau kei falala kakato pē ki he ʻAfiona. ʻOtua, ko ʻemau lotu he ʻaho ko eni, ʻofa mai ki siʻi ongo mātuʻa, Faifekau mālōlō ʻa Mākisi kae ʻumaʻā Tapenisi, pea pehē foki ʻOtua, e uitou siʻi ʻAnitema kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua, ko e anga ia ʻa e tala homau fonua, ko e fānau paea. Ka ko e tala ʻa e Tohi Tapu ʻoku ʻikai ko e fānau paea, he ko ʻenau tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te nau masiva. Koloa ia naʻe pukeni mai he loto fale ʻo e fāmili, talu pē pea mei he fononga mai ʻo Saiasi Veikune, Penisimani Kauola Tonga, ko e tala ia ʻoku taha pē, ʻa e tala ʻoku maʻumaʻuluta ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili, ko e tuku fonua naʻe fai he ʻuluaki fā, ʻi he ʻapi ko Longoʻakau kae ʻumaʻā ʻa e kelekele naʻe fai ai ʻa e tuku fonua ʻa e ʻuluaki fā, ko e ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. ʻE fakafetaʻi ʻOtua, neongo ko e ngaahi toʻu tangata lahi eni kuo mau vā mamaʻo mei ai pea mei he tuku fonua, ka ʻoku kei tāfeʻaki pē ʻa e tāpuaki he loto fale ʻo Veikune, kae ʻumaʻā e kāinga mo e fāmili he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ngalo ʻa e tuku fonua naʻe fai, mo e mateaki naʻe fai ʻe he fanga kui he kuohili. Ko e ʻakau pē ia ʻoku ola ʻi Tonga, ko e lotu Tohi Tapu mo e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻOtua, kuo ʻi ai e ngaahi toʻu tangata kuo muʻomuʻa atu. Mau manatu ki ai pea mau ʻofeina ʻa kinautolu kotoa pē, ʻa e siʻi ngaahi tamai ʻo e kuohili, naʻe fai mai ʻa e fua fatongia, ʻo aʻu mai eni kia Mākisi he ʻaho ni. Mālō ʻEiki e ʻofa, pea mālō e foaki mai e tamaioʻeiki tōnunga ko eni. Tāpuaki mai ʻOtua e fāmili, ʻemau ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanga ki ai e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. Ke mau kei maʻu kelesi pē meia ʻAtonai. Feitaulalo mai ʻAfiona, toenga e ngaahi fatongia ʻoku mau hanga ki ai, nau kau pē pea mo e ʻAfiona. Mau foaki atu ʻemau moʻui ni ke meʻangāueʻaki kimautolu he ko eni mo e kahaʻu. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Sīsū Kalaisi, naʻa ke akoʻi mai ke mau ka lotu pea ke mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku moʻua mai. Pea ʻoua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia he loto fale ʻo e fāmili, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu pē he fāmili kuo lava ʻetau failotu ʻa e fāmili. ʻOku ou tui kuo teuteu mai siasi ke nau hoko mai. ʻOku ou fakamālō atu, fakahoko atu e fakamālō ʻa Veikune kiate kimoutolu kotoa pē fāmili. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu kāinga hoʻomou lava mai fakakakato hotau fatongia he efiafi ni. Pea kuo ʻi ai pē kau tangataʻeiki. ʻoku nau malava ke nau hanga ʻo fakahoko ʻa e maʻuʻanga kelesi ʻo e ʻepiapi ni. Pea ʻoku foaki kiate kinautolu ʻa e fatongia ko ia, ke tau ongoongo lelei kātoa ai pē. ʻĒmeni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo Veikune, ko e fale houʻeiki. Tapu kia Mauō pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e faʻahi ʻe ua e kāinga mo e fāmili. Tapu ki he fahu, taitumuʻaki ʻo e fāmili. Tapu kia ʻAnitema, kae ʻumaʻā e fānau. Tapu atu ki he faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā Tapenisi, pea mo e ongo fāmili. Tapu atu Mākisi, ki ho fale momoko. Tapu atu Kingston ki he vahanoa. Tapu atu ki he fāmili ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e kāinga tau kau fakataha he efiafi ko eni. Mauō, ko e fāmili eni e siasi ʻa Penisimani, kae ʻumaʻā Peta mo e fāmili. Lango fatongia mai ai siʻi kāingalotu pea mei Tofoa pea mo Haʻateiho, ʻi he fatongia tonu e Tuʻi Lokomana. ʻIo, ʻaho naʻe fakaongo ai ki hono fale maama ʻa e tau fautō, ka moʻoni pē lea, ko e mamahi e kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he toenga. Ko e tuʻunga ia lele ʻoku fai he efiafi ko eni. Pea mo e kole atu Mauō fakamolemole, tuku pē muʻa ke ʻomi ha faingamālie ke fai haʻatau fāmili ʻi he efiafi ko eni. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau fakafāmili he efiafi ni ko hono 288 e himi. 288, te u pela tahataha atu pē. Ko e nofo ʻaunofo ʻa e nofo ni. ʻOku ui ʻe he ʻEiki ʻene kakai ʻi māmani ke nau teuteu ki he ʻapi ʻo nofo ʻi he tēniti. Te tau nofo he tēniti, ʻoua ke aʻu ki ʻapi. Nofo langilangiʻia ʻi he kolo ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau nofo muli pē ʻoku fai ʻi he māmani, ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi, ko e nofo kai hiki. seini ʻo e kakano. Ka kuo vete hotau haʻi, kuo fai hotau huhuʻi. Ko e folofola ʻe ʻomi ke fai mei ai ʻa e fāmili, ʻa e siasi pea mo e loto fale mamahi. Tō ia mei he tohi ʻa e Pēteliake ko Siope, ʻuluaki e vahe, 18 e konga ki hono 21. Tohi ʻa Siope vahe ʻuluaki, veesi 18 ki he 21. ʻOku pehē hono fakalea: Pea lolotonga ʻene lea mo ʻene haʻu foki ʻa e tokotaha, ʻo ne pehē, Naʻe kai mo inu uaine ʻa hoʻo ngaahi foha mo ho ngaahi ʻofefine ʻi he fale ʻo honau taʻokete lahi. Pea ʻiloange kuo pā mai ʻa e fuʻu matangi lahi mei he toafa, ʻo taaʻi hono tuliki ʻe fā ʻo e fale. Pea naʻe holo ia ki he kau talavou, pea kuo nau mate, pea ko au pē kuo hao ke tala ia kiate koe. Pea naʻe toki tuʻu hake ʻa Siope, ʻo ne haehae hono pulupulu, ʻo fakatelefua ia, pea fakafōhifo ki he kelekele ʻo hū, ʻo ne pehē, Naʻa ku haʻu telefua pē mei he manava ʻo ʻeku faʻē, pea te u toe ʻalu telefua atu pē. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo atu ʻe Sihova, fakafetaʻi pē ki hono huafa ʻo Sihova. Ke tāpuekina ʻa e folofola kuo lau maʻatautolu he efiafi ni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Fakatapu atu Veikune. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he faifekau mālōlō. Mau ō, fakamolemole kau ʻuhinga atu pē ʻi he tala fakatapu kakato kuo muʻaki ki he haofanga ko eni. ʻE ʻatā muʻa moʻoku ke fai pē ha huluhulu mei he folofola kuo fai hono tōkaki he efiafi ko eni. Telia naʻa ʻaonga pē ke uitou kae ʻumaʻā e fānau, ka pehē ki he loto fale ʻo e mamahi he houa ko eni. Talanoa e pēteliake ʻa Siope, faʻunga ʻo e ʻaho, ko e ʻaho naʻe taku ko e ʻaho lelei pē ia. He naʻe fai pē ʻe Siope ʻa e meʻa angamaheni he pongipongi, ko ʻene hūfaki mo e feilaulau maʻa ʻene fānau. Pea ʻoku talanoa pē he veesi 13 ʻo e vahe ʻuluaki, ʻalu hifo ai ki he veesi hono 18. Naʻe fai pē ʻe he fānau e meʻa angamaheni naʻa nau anga ki ai. Naʻe ʻalu pē ʻa e kau tamaioʻeiki mo e fanga monumanu ʻo fai ʻa e ngāue angamaheni naʻe ʻi ai. Kae lolotonga ʻa e fakahoko ʻa e ngāue angamaheni, talanoa e veesi 19 ʻo ne liliu e fōtunga e ʻaho. Ne haʻu ai ha tamaioʻeiki ʻo ne talaange ʻe Siope, lolotonga e keli e fanga pulu, ofi mai e fanga ʻasi nau kaikai mai. Ne haʻu e kakai ʻo Sipa, pea naʻa nau hanga ʻo ʻave pea tāmateʻi e kau tamaioʻeiki, ko au eni ke u haʻu ke tala atu e ongoongo fakamamahi ko ē. Talanoa tonu pē ʻa e veesi talamai, lolotonga ʻene fakamatala kuo aʻu mai e fika ua, Siope, ko e ongoongo fakamamahi kuo hoko. Lolotonga ko ia e kai e fanga sipi, hoko mai ʻa e afi pea mei he langi, mei he ʻOtua. Fakaʻauha, fakaʻauha mo e kau tamaioʻeiki, ko au eni kuo u aʻu mai ke fakahoko atu e pōpoaki mamahi ko eni. Lolotonga ʻene fakamatala, fakatatau ki he folofola, kuo aʻu mai e tamaioʻeiki hono tolu, talaange sio pē, vahe tolu mai e kakai mo e konga tau ko ia Kalitia. Pea naʻa nau hanga ʻo tāmateʻi e kāmeli kotoa pē, tāmateʻi ʻo aʻu ki he kau tamaioʻeiki, ko au eni kuo u aʻu mai ke tala e pōpoaki fakamamahi. Pea lolotonga ko ia e fakamatala ko ia, kuo aʻu mai e fika fā pea ne talaange, sio pē, ʻi he lolotonga e kai mo inu ʻa hoʻo fānau, kuo tō mai ha fuʻu matangi ʻo ne holoki ʻa e poutuliki ʻe fā ʻo e fale. Mālōlō ai hoʻo fānau. Ko au eni kuo u aʻu mai ke tala pē. ʻIo, ne hā e anga fakaetangata, sio pē, ʻi heʻene hā ʻi he veesi hono 20. Naʻa ne tuʻu pea ne haehae hono pulupulu, ko e fakahā ʻene mamahi. Fakafetaʻi, fakaʻosi ko ia e veesi ko ia talamai, neongo ʻene haehae e mamahi, ka naʻa ne hū pea ne lotu ki he ʻEiki. Pea ko ʻene lotu he veesi 21: ʻOtua, te u kei fakafetaʻi pē. Neongo naʻe mahino kia Siope ko e ʻaho taʻemanikina. He ko e ʻaho naʻe ʻikai ke fai ha fakakaukau ki ai. Ko e ʻaho naʻe fakaofo e meʻa kotoa pē. Taumaiā ko ha meʻa naʻe fai ha tokateu. Mahino kia Siope, ko e ʻaho ko eni mole e koloa, mole e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, talamai kiate kitautolu, naʻe toʻoa ai ʻo aʻu ki he mafutefua ʻo Siope. Koeʻuhi naʻe ʻikai ko e tokotaha pē naʻe toʻo, ka naʻe toʻo kātoa e fānau. Ko e toko fitu tangata, pea mo e toko tolu fefine. Pea neongo e aʻu e mamahi mo e faingataʻa ki hono mafutefua, kafo pea mafasia ʻene moʻui, talamai, naʻa ne lotu pea ne tala ki he ʻEiki, ʻOtua, te u fakafetaʻi pē kiate koe he meʻa kotoa pē. ʻAnitema, kau mai fānau he efiafi ko eni. Ko e ʻaho taʻeʻiloa eni. Taumaiā ko e ʻaho naʻe fai ha tokateu mo fakakaukau ki ai. Ko e ʻaho ia naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki. He naʻe toka mālie pē vaka e fāmili mo ʻene fononga. Pea hangē ko e talanoa ʻa Siope. Uisa, toʻoa hono loto koeʻuhi kuo ala mai e nima momoko mate ʻo toʻoa ai siʻono loto fale. Taumaiā ko ha tokotaha pē, ka ko e toko ua. ʻI he efiafi ni ʻAnitema, kau mai fānau. Tuku pē muʻa ke tau ʻahiʻahi ʻo talia. Tuku pē ke tau hangē ko Siope. Tau fakafetaʻi pē. He ko koe naʻa ke foaki, ko koe pē ʻoku ke toe toʻo. Tuku pē ke tau fakafetaʻi ʻo hangē ko Siope. Mo ʻene lau ʻa Kingi Tēvita. Ko e hala ia ko eni kuo papa ia. Kuo pau ke fou ai ha tangata. Pea neongo ʻene faingataʻa, ka ʻoku hanga ʻe Siope ʻo ʻomi ʻa e fakalototoʻa. ʻOtua, te mau fakafetaʻi pē. Ko e fakahā e moʻui ʻo e falala kakato. Ko e fakahā e moʻui ʻo e tui moʻoni ki he ʻOtua, neongo e faingataʻa. ʻI he efiafi ni, ʻAnitema, kau mai fānau. Tuku pē muʻa ke tau ʻahiʻahi ʻo talia. Ke tau fakafetaʻi pē he meʻa kotoa pē. He moʻoni e lau ʻa e tuʻi ko Tēvita, ʻia Saame 34 veesi 8. Taste and see that the Lord is good. Blessed are those who trust in him. Mou kamata ʻo vakai ʻa e lelei ʻo Sihova. Monūʻia e tangata ʻoku falala kiate ia. ʻI he efiafi ni, ʻAnitema, kau mai fānau. Tuku pē muʻa ke ta kamata, ke ta hanga muʻa ʻo vakai he efiafi ko eni ʻa e lelei ʻa Sihova. Ta fakafetaʻi pē. He ʻoku kei Satai pē ʻa Satai Tekeliua. ʻA e mafi ʻo ʻAtonai Sihova. Ke ne fakamonūʻia koe mo e fānau. Lolotonga e taufa ʻoku tō ko eni. ʻI he efiafi ni, ʻoku ou kau fakataha pea mo e fāmili he lotu ʻo Penisimani, kae ʻumaʻā e langa fatongia ʻo e ongo siasi ko eni. ʻOatu ʻemau ʻofa lahi kiate kimoutolu, ʻAnitema kae ʻumaʻā e fānau. Ko ʻemau fakatauange pē ke malama mai e nāunau ʻo ʻAtonai Sihova, tāpuekina kimoutolu. ʻOatu ʻene nonga pea mo ʻene fiemālie ʻi heʻetau ʻiloʻilo pau ʻoku tokanga mai ʻa Sihova, ʻoku ne ʻafioʻi e faingataʻa. Tuku pē ke ta fakafetaʻi, ke tuku pē ke malama mai hono nāunau. Tāpuekina ʻa e feituʻu na, veikune, kae ʻumaʻā e loto fale fāmili, ka tau ʻamanaki lelei ai, kuo vave ʻaho ke foki mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ne fafangu ai ʻa e ʻofaʻanga, kae ʻumaʻā e tofiʻa, ki he ʻapi kuo ne teuteuʻi, ʻa e ʻapi kuo ne talaʻofa, heʻikai ke toe tāpalasia kitautolu ʻe mate mo ʻĒtesi. ʻOfa lahi atu, mo e fakatauange ke hifo mai hono Laumālie, ʻo ʻomi ʻene nonga mo ʻene fiemālie. ʻĒmeni. Kole ke tau toe hiva ʻi hono 444 himi. 44 himi, ko e tokanga ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. 44, ʻoku tokanga mai ʻa e ʻEiki ki he faingataʻaʻia, ka fonu ʻa e moʻui he mamahi, ʻoku ne tokangaʻi mai. ʻIo, ʻoku ne tokangaʻi hoku ngaahi mamahi, he tahaʻi ʻaho mo ʻeku hao ʻene tokoni. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻEiki, ka poʻuli ʻa e hala, ʻo hā mai hono fofonga ʻofa, ʻi he fofonga ʻaloʻofa. Tau feingaʻi ʻo ʻikai lava, feinga tau faingataʻa, ʻo ʻikai te u ʻilo ha tokoni, pe haku falalaʻanga. mamahi, ʻo langa mo mamahi ʻa e loto, ka ʻoku ne ʻafioʻi. Ke tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai ʻoku ʻafio he langi, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai ʻa hoʻo pule, ke fai ho finangalo toputapu he pangai ʻo e mamahi. ʻOtua, ʻoku mau hanga hake ʻi he loto hangamālie ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ʻoku kei Satai pē ʻa Satai Tekeliua, ʻa e mafi ʻo ʻAtonai Sihova ʻoku mau kau ai he lau, pea lau ai he kau he efiafi ko eni. Mau hanga hake ʻi he loto fakafetaʻi moʻoni ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo ko koe ʻa e ʻOtua ʻo e fai fakatupu. Naʻa ke folofola pē pea hoko. ʻIo, naʻa ke folofola pē ki he matangi ʻi he vahanoa pea naʻe tokamālie pea nonga. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he naʻe ala e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona ʻi he fakatupu pea ke ngaohi ʻa kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ko e kalauni ia ʻa hoʻo fakatupu. Pea ko e koloa ia ʻa ʻemau moʻui pea mo e loto fakafetaʻi. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo, neongo pē pe ko e hā e hakenga mo e hīfonga ʻemau fononga, pea mo e fakatauʻau ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻAfiona pea heʻikai te ke liʻaki ʻa kimautolu he ko e pele ʻo feinga. Moʻoni neongo ka aʻu ʻo ala mai e nima momoko ʻo mate, fakafetaʻi kuo ke hanga ʻo fai e tā sīpinga kiate kimautolu. Kuo ke ikuna ai ʻa faʻitoka pea mo mate pea mo Hētesi. Pea ke toetuʻu ke tala e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. Houa ni ʻEiki ʻoku mau haʻohaʻo meʻa heni ʻa Veikune, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili, ke fai pē ʻa e umouma taha ʻi he taimi ʻo e faingataʻa he loto fale ko eni ʻo ʻAnitema. Ka ʻi he houa ni ʻEiki, mau koloaʻia pea mau tangane he moʻui ʻa e pēteliake ʻa ʻene falala mo e tui ʻOtua. Pea neongo pē ʻa e taulōfuʻu mai ʻa e faingataʻa, pea ala mai ai e nima momoko ʻo mate ʻo toʻo ai ʻene fānau kotoa pē. Tala mai he folofola he efiafi ko eni, naʻe kei fakafetaʻi pē ʻa Siope kiate koe, koeʻuhi ko ʻene ʻilo ʻe monūʻia e tangata ʻoku falala maʻu pē kiate koe. Pea ko e tuʻunga ia ʻemau kau fakataha he efiafi ko eni. Moʻoni e lau ʻa e folofola ka mamahi ʻa e kupu ʻe taha ʻoku ongo ki he toenga. Houa ni mau haohao pē ʻia ʻAnitema kae ʻumaʻā e fānau. Mau ʻilo pē ʻEiki, ʻo hangē ko e talanoa ʻa Siope, ʻa e ala mai e nima momoko ʻo mate, pea toʻo ai hono mafutefua he efiafi ko eni. Pea hangē mai pē ko e taha ko hono ʻofaʻanga, ka naʻe ala mai e nima momoko ʻo mate, ʻo toʻo atu ʻa e ua, ka ko e fua hono manava. Tuku pē muʻa ʻEiki ke malama mai ho nāunau, pea ke hoko pē ko e pou ʻao mo e pou maama ke fakamalumalu ki ai e moʻui ʻa ʻAnitema kae ʻumaʻā e fānau he efiafi ko eni. Ke tafe mei ai ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Pea lava ai ke fakatuʻu maʻu ʻenau falala mo ʻenau tui. He ʻoku moʻoni pē ʻa e folofola, monūʻia e tangata ʻe falala kiate koe, ke mau vakaiʻi e lelei ʻa Sihova. He ʻoku tatau pē ia ʻaneafi, ʻaho ni mo ʻapongipongi, pea ʻoku tolonga ia ʻo taʻengata. ʻOku mau lotu pē ia he efiafi ni ʻa e Tamai, ke hifo mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻi tāpuekina e uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻOmai ha loto toʻa mo ha loto lahi ʻaki ʻa e ala mai hoʻo toʻukupu māfimafi pea mou fononga ʻi he taimi ʻo e faingataʻa ko eni. Tāpuekina mai ʻEiki e loto fale ʻo e mamahi, ʻa e ongo fāmili pea mo e kāinga ʻEiki. Fakamonūʻia mai ʻaki ʻEiki ʻa hoʻo kelesi, ke lava ai ke mau sio atu kuo vave hoʻo toe foki mai. Kuo tala pē ʻe he ʻAfiona ʻo hangē ko e fakahinohino naʻe fai kia Sione, tohi, tohi ʻoku monūʻia kinautolu pekia he ʻAfiona. He ko ʻenau mālōlō pē mei heʻenau ngaahi ngāue. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke sola ki ha tangata. ʻIkai ke sola ki ha ngaahi kolo, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka, ki he ngaahi fāmili, ʻa e touʻanga naʻe fai ʻe Mākisi, kae ʻumaʻā hono foha. ʻOku mau ʻilo pē ko e ui māʻolunga ʻa e ʻAfiona ke moʻui e tamaioʻeiki ni kae ʻumaʻā hono foha. Mālōlō mei he ngāue, he kuo vave e ʻaho te ke foki mai ai, te ke fafangu ai, pea te mau kau fakataha he ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteu. ʻOua ʻEiki ke malama mo nāunau, siʻi fai tāpuekina ʻaki e houʻeiki ʻoku ne meʻa heni. Fai e fakalāngilangi, koeʻuhi ko e taimi faingataʻa ko eni. Fakamonūʻia mai mei langi na e loto fale ko eni. Pea tuku pē ke hoko ʻene meʻa heni ko e tāpuaki ia maʻa e uitou kae ʻumaʻā e fānau, pea pehē ki he fāmili hono kātoa pē. Mau momoi atu ʻEiki, hala fononga ko eni ʻEiki, Kingsitoni ki he vahanoa, fakaola mai ʻEiki mei langi. Pea tuku pē ke fai e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Pea fotu ia, pea tuku pē ke mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Tataki ʻa kimautolu he uliuli ʻo e pō. Fakamonūʻia ʻaki e loto fale ʻo e masiva pea mo e mamahi ʻoku hoko. Tanumaki ai e ʻamanaki lelei ʻa e ʻAfiona. Ke mau sio atu ʻi tuʻa puipui ʻo e faingataʻa, pea mo e nima momoko ʻo mate, kuo vave ke ke foki mai, ke mau kau fakataha mo e ʻAfiona he ʻapi kuo ke teuteu. ʻOtua, ʻi he houa ko eni, fakamolemole pē siʻemau tōnounou, kae tuku pē ke mau tangi he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona ki hoʻo kelesi. Ke fai ai ho fakanaʻanaʻa, ke fai ai ho fakafiemālie mo fakanonga ʻi he loto fale ʻo e mamahi. Pea mau ʻamanaki maʻu pē he ʻAfiona, ʻoku ou kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia homou ʻaloʻofa ʻi he pangai ʻo e mamahi, tutuku ia maʻa kimautolu kae ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, pea tāpuhā ʻa ʻene pule. Pea ko hai au ke u fehuʻia ʻa e pule ʻa e Taʻehāmai. Tapu pea mo ʻEiki Nōpele Veikune. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fāmili hono kotoa. Fakatapu atu heni tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā ʻa e CEO, Potungāue Toutai, kae ʻumaʻā e kotoa ʻo e kāingalotu pea mo e siasi ʻi he ʻaho ko eni. Kae tā pē muʻa e faingamālie ko eni ke mau ō ke fakaaʻu atu ʻa e fakamālō loto houngaʻia ʻa e ʻEiki Nōpele Veikune, kae ʻumaʻā e fāmili he ʻaho ko eni. Fakaaʻu atu ʻa e fakamālō ʻa e faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā Tapenisa, pehē foki ki he uitou, kia ʻAnitema. Kae ʻumaʻā Mākisi Junior pea mo e kiʻi fānau. Faifekau, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko e koloa folofola kuo ke tūtuuʻi ʻi he kelekele ʻo e ʻapi ko Fakatotofu Tāpuaki. Lavenga monū ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili he efiafi ko eni. Pea mo e fakahinohino ko ia, kia mau ō pea mo e fāmili ke ʻoua naʻa mau hanu pe te mau lāunga. Koeʻuhi ko e tūkunga ʻo e ʻaho. Ka mau ʻahiʻahi pē ke mau talia, ke mau fai ʻa e finangalo ʻo e Taʻehāmai. Neongo e faingataʻa ʻoku hoko, peau kāfakafa kuo huki tonu he loto fale ʻo e fāmili. Ka ʻoku ʻikai ke siva ai ʻa ʻemau ʻamanaki. ʻO hangē ko e koloa folofola ko ia kuo mou tuku ʻi homau haʻohaʻonga ʻi he ʻaho ko eni. Mau lau monū ai mo lau tāpuaki. Hangē pē ko e fakahinohino fakalaumālie kuo ke tuku mai faifekau he ʻaho ko eni. Ko e hala ia kuo pau. Ko e hala ia kuo pau ke tau fou ai. Pea neongo ʻemau taʻefiemāvae pea mo e foha ko eni, ka ko e tokoua, ko e tuongaʻane ki he fanga tuofāfine. Ko e ʻofaʻanga e loto fale ʻo e fāmili. Ka mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko e vahaʻa taimi ko ia naʻa ne tuku mai ai e tamaioʻeiki ko eni ki he loto fale ʻo e fāmili. Faifekau, fakamālō atu ʻa mau ō ki he siasi, mou fakaongosia mai he efiafi ko eni. Tau kau fakataha. Tau hoko ʻa e failotu he efiafi ni, ko e fakanonga mo e fakafiemālie ʻi homau loto, koeʻuhi ko e fonongaʻanga ʻo e ngaahi taimi faingataʻa ko eni. Tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, toka mai ʻene ngaahi tāpuaki, fakamonūʻia ʻaki feituʻu na faifekau kae ʻumaʻā e kāingalotu. Hokohoko atu ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he lāngilangi pea mo e kolōlia ʻo e ʻOtua Taʻehāmai. Pea ʻe fakamālō, ʻo hoko atu e houa ko eni, leveleva e malanga. Kau tatau atu. Mālō, mālō atu. Mālō. Mālō ʻemau faingamālie. ʻAmai e kāingalotu ʻo Penisimani ke fai ka fāmili. Te ta maʻu e kava pehē. Te u lele pē ʻo lepa pē mei tuʻa ngalu ʻo tali fatongia kae ʻoua kakato ʻa e fatongia ʻo Penisimani kia Mākisi Kau Mākisi Tō. ʻOfa atu. Ka te u tatau atu. Te u lele mai malanga tatau atu. Mālō, mālō ki he faifekau. Mau faingamālie ʻa koe. Mālō ʻaupito. Tau māmā e fakakoloa pē. Ko ia. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō. Kau. Mālō. Thank you. Kau ngāue.